Иза бен молла хир а ма яц. Дин юьртан пуч хӀуьттуш, дин къаман пуч хӀуьттуш, йолаелла лелаш йолу стегаз ахча лора боху шена. Шу ахчан дуьхьа лелаш проституткаш ду шуна, цхьа АллахӀ тӀоххал дӀаюкъу шуна, АллахӀ бохуш, найра и динна пидораш еш ма яра йолу. Шу дайша яц нах бале, шу дӀалелийча йолу. Дела воккхалора тхо да, суна-м беттар бари, иза кхогӀа мийра бале, ас и къамел ас нахана тӀехь динехь, хӀара шен зударшна тӀе кхийдиний, хӀокхо хӀуне. Со иза къамелан бало бух ца лаьхь, со дас иза кхогӀа мийра биттина, и кӀегасалаш кегор яра-кх сан. Шу дайша яц нах боху ас нахана тӀехь доцуш дерг дуьйцуш, юьйлалла лела. Пидораш ю-кх шу кхиъна шу дайша. Аса-м бохур ду шуна. Шайн къамелан бух бала бел нахана, давай, юьртара баккхий нах связи буйларий, чӀогӀа буьйху хӀума барий, зударшна тӀе кхийдина ведда вуй бохуш. Шу хӀукху йохбойуш ду, иза юьртана ца хаьа со, хӀума муха араваьлла ву, ца хууш бу моьтту шуна уьш. Хьавалавай, шу хотя бы тӀе стол хьажадай, ахча лой, шайн ден дакъа даий, цхьа виъ теш валавай, я бархӀ зуда бале, я виъ таг. Таг волу тагам ша вийчий шуна теш хӀуттур вацара шу пидорашна. Хьавалаве, ахча лой, миллион доллар цигахь дӀа а де, сан юьртахь, и дин юьрт, со буьйху хӀума ю аьлла, суна яккхийша связи. Шайн ден тӀен эхь шу кхогӀа, шу уммат кхогӀа. Пидораш еш ма яра йолу. Ас и боху, Ӏийса. Хета, ас и хьуна дийцинехь боху хьуна, иза хьуна тӀехь доцург цхьамма дийциний, ас хьо дуьхьа боху, пидорас ю боху, ас хьуна тӀехь доцург дуьйцуш ерг. Хьан дена тӀехь доцург дуьйцург, хьан вашина тӀехь доцург дуьйцург, любой нохчичун, любой нохчичун, гӀалгӀачун тӀехь доцург цӀе кхуллуш ерг вуй, собар де нахрен. Иштта пидорас яц до абарг вуй, зелим абарг. Цунах абарг винарг иштта шу мол боху пидар ма ю бала, тӀехь нехан зало юкъа а кхойдан. Шу пидораш шу хӀара нохчашна юкъахь питанаш а деш лелаш еш боху ас. ХӀара дин дуьйцуш йолу пидарш. Собар де, собар дийр дац, кхин собар дийр, вай хӀинца дуьйна молланаш опускать дийр ю. Молланаш, яр, собар де, обращение ес. Салахь Лубянский, хьо муфти бохуш ма ю хьо пидар цу махкахь. Хьо пидарасана хьан молланаш хӀун дуьйцуш лелаш ю ца хаьа? Хьуна хьо пидаран динехь виъ тоьш хӀотта везий ца хаьа хьуна иза къамелан? А, уллера зударшна тӀе со тӀерло вай шу, ву шуна галанчожера, блядь. Со, блядь, дӀабошар бу шу полностью дин царни. Пидарш еш ма йо, шайн дин, блядь, установкаш ма соблюдать те пидараш. Нохчи хӀумам шу, блядь, улле ца даьллера шуна яхкел ёбаный суьйли, блядь. Шайн динехь йолу установка ма соблюдать те проституткаш нахрен. Хьавалаве виъ теш, Сахих Муслим 90 хьадис догӀун Салахь Лубянский пидар, блядь. Нехан зударшна проститутка аьлли, хӀинца аша сан десте проститутка хила ма бой? Хетий, суна сан десте, со цӀахь вац, сан десте ялинче пидарш, вы ошибнулись. Со Европехь а волуш ялийна ю со, иза а елла, Дала геч дойла цунна. Пидараш, бел болу нахана тӀе-тӀехь бичаш хьоькхуш лелаш, шайн ден Ӏур далийла шу кхоха. Шайн ден Ӏур дуй, шу дайша кхоха а, шу кхоха а далийла. Салахь Лубянский, хьайн ден тӀен далийла хьуна, иза моллиг виъ теш ца валойтахь. Хьайн ден тӀен далийла, хьан ша волу моллана а, Салахь, хьуна а, и дина къамел дуй, и цуьнга я и юха ца эцитахь, я цуьнан виъ теш ца валавахь, хьайн ден тӀен гӀойла хьуна. Ас и бохур ду-кх шуьга хӀинца, ас видеообращение йира шуна сан юьхь гойтуш, ас шайн ден тӀен оьхуьйтур ду шуна. Шу кхийтарий пидарш еш, май аша кхин нохчашна тӀехь доцург дуьйцур дац шуна, шайн ден тӀен шу уммат кхоха а, шу шадолу дин кхоха а далларг. Шайн къамелан бух бало безар бу шу пидарш ёбанне. Салахь, хӀара къамел дӀакхочур ду хьо таг елахь, и мол охьахаае, блядь, цуьнга и къамел юха эцийта пидарезиг, официально. Я аш шу пидарш хӀора дийна опускать йийр ю. Хетий, хьадийш далош, шу пидараш шайн динехь бух боцуш къамел деш ю аьлла. Шу нийса ца кхаьчна шуна пидарш ёбанне. Бехк ма билла, ша буьйо моч, я ден докъа тӀе беттарг бийцарна. ХӀара пидарш юьйцучийн, цхьанний маттахь йийцалуш пидарш ма яц уьш. Салахьиг дӀатоха къамел таханехь. Ас пидарас бу ю бохур ду ала, хӀора дийнахь Салахь сурт хӀоттина. Ас Салахь вуй, хӀара муфти боху пидара, ХӀара шен молланаш боху пидарш нахана тӀехь доцург дуьйцуш лелуьйтуш ю хӀокхо шен пидарш бохуш. Аса и салахь юьйцур ю шу, блядь. Аса опущенный йийр ю шу цу пидарах. И къамел, блядь, аша юхаоьцуьйтур ду шуна официально цу пидоразиг. Я аса шу хӀора дийна, блядь, шу молланаш йий, аса опускать йийр ю шайн декъор яраш. Шуна гӀезарий нахрен? Дела да, хьуна хӀун дийцинарг ца хаьа суна, Вендетта, хьан мотт бац, и цо доказать до хьуна дийцинарг бакъ. ДӀахӀоьттина хьуна. Уллера зударшна тӀекхийдан боху шен кхоьхьа байна-кх шен пайхамаро санна. Бало бух боцуш. Хетий хьо, вало теш воцуш, бало бух боцуш, блядь, даьсса къамел дуй, доцу къамел дина-кх. Ну, ас, блядь, шуьга и цӀе туьллуьйтур яц шун нир ихчи. Шайн ден кхо юхкар ю шу пидарш, блядь. Елла йолу, блядь, нехан зудан, блядь, цӀе кхоьллина шайн ден тӀемдаларш. Елла нехан зудчун цӀе кхоьллинарш, блядь, суна цӀе кхоьллинарш, блядь, бух боцучул шайн ден тӀемдал шу кхо. Ну, аша суна тӀаьхьа юьтур-м яц. Аш шайн ден тӀем дуллар ду-кх шу ша йолу молле кхо, иза Нохчийчуьра мел йолу молла яц, ас опущенный йийр ю-кх шу. ХӀора дийна, блядь, шу суьрташ хӀиттош, хӀара молланаш пидораш ю шуна, аша и къамел юха оьцуьйтур ду шуна, иза пидариг охьа а хайна. Со галваьлла хиллера, ас доцург аьллера, шен луъург а суна кхо жин даьллера алийта, блядь, ну и кӀега хьоьгий, аша цуьнга охьа а хайна, и къамел юха эцалц. Салахь, хьо хезчий пидар Лубянский, ас хьайн ден тӀем даларг, ас хьо опущенный йийр ю хьуна, хьайн динца а, хьадисашца а, цу къамелан бух бала баллалц дуй, цунна виъ теш ва, хьан валаве сан юьрта, ве, вуьйр ву аьлли, валаве шайн лахь, шайн ден тӀем даларш. Хетий хьо, ахча лой валаве шайн ло, цунна теш веза. Хьан валаве шайн ден тӀем даарш, виъ тоьшалла хӀоттаве. Шу пайхамар боху пидаро аят ма даийтина шуна. Нехан зудчун, блядь, цӀе кхолла виъ теш веза шайн ден тӀем яхарш. И шайн дин чохь йолу установкаш мо соблюдать е, пидораш ёбанный. Ас шуна и марха доккхур ду боху ас шуьга. Со последний пидорас ю кхунна шуна и къамел марха ца далахь. Шу сунтхой муьлш бу хьожуш, видеош йохуш, шу сунтхой бац царна, шу цхьаъ таг йоцу дуй, шу сунтхош дӀакхоьхьу, шу ненахош, шу хьенан юм ца, шу къотӀалгӀайна, шу хьанна хьакхалуш ю, шу грёбаный суьйли. Ну, шуна и къамел мархам де, аша и пидорас я охьа а хайна, ас ма боху. И ша долу къамел цуьнга юхадоккхуьйтур ду, я ас шу хӀора дийна шу пидарш опускать йийр ю. Салахь Лубянский, Межиев, хьо хезаш вуй? Ас хьо пидар фоне хӀиттош, и хьан молланаш боху пидарш улле хӀиттош, шун нохчашна тӀехь доцург дуьйцуш, цӀе а кхуллуш, бало бух боцуш, нехан елла зудчун тӀехь цӀе а кхуллуш, шайн ден тӀен шу кхоха, шу уммат кхохадаларг. Кхетий хьо? Нехан зуда яц елла йолу, цунна тӀехь цӀе а кхуллуш, юьйлалла елаш, пидораш ю шу бохур ду-кх. Аша и пидар охьа а хайна, блядь, шайн луъург алийта цуьнга, я юхадоккхуьйтур ду аша? Кхоха жин даьлла алийта, гал яьлла алийта, блядь, хуьттаренна аьлла, шайн луъург алийта, блядь, пидораш. И къамел юха эца дезар ду-кх шу. Я ас шу, блядь, каждый божий день чморить йийр ю, пидар, шайн хьадисаш далош. Иза хьадисашкахь хӀун боху? Аят далош, шу пайхамар боху пидаро, блядь, нехан зудчун цӀе кхолла виъ теш веза аьлла. Шу нана Ӏайшат боху проститутка дац шу бусалбачу нана. И до, блядь, шляться а дина, хьадеача шу пайхамарина кхаа саги цхьана зудчо дуьйцуш хезна цунна тӀехь хӀумаш. Виъ тешалла цунна пайхамарс аьлла, зудчун тоьшалла, ах адамийн тоьшалла бен дац цара. Ах, цхьа зуда тӀе ца тоьъна-кх цигахь, представь, кхо тагги, цхьа зуда хилла, иштта хьан зуда нахаца лелла аьлла пайхамаре. Зуда аьлча хьан бер дац, на уггар дика накъост, иштта долу хӀокхунна кадр дуй. Цу хенахь цунна маса шолгӀа зун даг ца догӀу, бакъдерг дийцича. Но караванна тӀе Ӏайсана дӀа чоьшши царна бале буьйсанаш я хьаеанара. Вай, шу пайхамар боху пидаро шайга аьлла йолу установкаш ас шуьга соблюдать дойтур ю-кх. Ас и ца дарх, ас дойтур ду-кх шуьга шайн динехь дерг соблюдать. Ас шуна хьадисаш далор ду шуна, шу пидарш дӀа а хӀиттош, аш дина долу къамел дуй, и а хӀиттош хьовсал, хӀара пидораш шайн къамелан виъ теш воцуш нахана цӀе кхуллуш ю аьлла. Я аша Телевизор чу охьа шайна лахь, шайн декъа хьоха а ве, охьа а хаийна, сан юьртара аша бийцам болу нах бу, нах-м яц уьш шуьга и дийца неӀ. Хетий? Хьа а ялий, суна бошхал яц, нуьцкъала валаве, вуьйр валий валаве, ахча лой валаве, суна виъ охьа а вайша. Хетий? Ас шу и даллалца со шу тӀаьхьара вер вац, е аша и пидарийн къамел юхадоккхур ду, и пидарас охьа а хаийна. ХӀара чӀогӀа шен зударшна тӀе кхийдина ведда ду шун бохуш, и кӀега Ӏуьрг дуй аша дайитина, со бехван гӀерташ. И пидарас юй, и опущенный еш, иза интернет чуьра ара а йоккхуш, и пидар. Хетий, кхин интернет чу ер яц шуна и пидарас, цо и къамел динчул. Ай, юха чу йолий, ас юха шу, бля, полностью поносить йийр ю. И пидарас интернет чуьра ара а йоккхуш, и къамел юха оьций аша цуьнга. Ца оьций? Ас хӀора божий ден шуна видеош юха-юха йохуш, айча тӀе а хӀитто, ас шуна просто хӀора а шу таг йоций дӀагойтур ду-кх. Вай и дийр ду хӀинца дуьйна. Кхин цунах ца ловш шуна вай. Ас полностью расклад дийр ю-кх шуна, шу мел яккхий пидараш ю. Ӏийса, Салахь бохуш, шнырик соьца ваьза яла алахь ша таг елахь. Шу уллехь бан муфтията яц шу шел пидар. Де шенах. Пайхамаро лелийнарг дац хьадисаш, Бухари, Муслим, бабалдича уьш хьокхуш хӀокху цхьа а вац, аьлча чохь дерг дийчи. Ма дарра дӀадийцина, хӀорш нохчашна тӀехь цӀе кхолла гӀерташ бу-кх. И аша улле зударшна тӀе кхийдина аьлча, цигахь гӀо хӀун ду алийша соьга? Шу пайхамар боху пидаро уггар шена уллера зударий теӀа бина-кх. Шен накъостий 10 шо долу йоӀ таӀийна шу пайхамар боху пидаразо. Шен деши йоӀ таӀийна шу пайхамар боху пидаразо. Шен ваша велча, шен вешин зуда таӀо магийна шу пайхамар боху пидаро нахарена. Шу хӀун ала гӀерташ ду суна? Со законна, блядь, суннат кхочушдинарг ма хуьлу шу пайхамар боху гандонни ас и динехь а. А? Шу хьанна хӀун ала гӀерташ ду? Ас и дина хилчи, нийса дина ма хуьлу ас и шу динехь шайн декъора шу кхояш.